Madatua, mulai kita mulai. Yo, agini betul madatua. Sungguh pun madatua surangan membau sipainya sagalo silang sapangka ateh parakok nambah tulang. Silang sapangka ninyak jemama junjungan sagalo gang sumando. Nanta sabui bako do baki walau baipa do babisan. Payak bandan basumandan. Lembak nan daripada itu nantai bau. Korong jo kampung. Walau badusun banagari imam kati labai pagawai. Orang tua bandak mudo mata. Kapalo mudo retehnya. Pendek kato madatua. Deteh sesuatu atau di bawah sakanai lapia. Langkok di bonang-bonangko. Banyak lagi yang kini nan datang dari Subagang. Kok bajalan Allah balapeh payah. Rokok sabatang nala hangun paluah di dado nala tubuh. Kecek mangecek nala pulau. Banyak lagi yang kini. Ada pulau nanti kena di hati nanti kila di mato. Nanda memuka rundiang cek jeruwo kemanyabui kato nambana kemanampuh jalan nan luih. Tapi sabalun netong kadi sabui sabalun rundiang kadi baco. Iyolah kuang dulu ke kami tinjau umpama kalam ke kami sigi. Artinya benar tentang itu. Allah kau cukup saruan silang sepangka atau adojo kali nanti. Aduh dulu madapak. Itu tentang persembahan lakuang batinjau kalam basigi. Mancaro mantan kami sirah. Lalu madatua menjawab. Sampai ke Pulau jika mandanga kato ka Pulau Mudo tu yola kato nan sabananyo. Dalam baris jubal labeh cepat nan tatagak ting cepat nan tagantang jenjangan terkena di lingkuang ada jo limbago. Sajak dulu sampai kini kan lebe itu ya Pulau Mudo. Baru ponyo di ke Pulau Mudo nan datang dari Subagang. Kok berjalan Allah balapeh payah rokok sabatang nala hangui paluah di dado nala tubuh. Kecek mengecek Allah pulau. Baru ponyo dia ke Pulau Mudo. Ada pulau nanti kana di hati nanti kilan di mato. Hendak memuka rundiang ciak jodoh kama nyebui kato nambana kama nampuah jalan nalui. Tapi sabalon netong kadi sabui sabalon rundiang kadi baco. Lakuang bunyinya ke batin jauh umpama kalam ke basigi. Arti benar tentang itu. Allah kau cukup saruan silang sepangka atau adojo ke nanti. Baik tu punya tadi. Banyak lagi dambo kini pateh bana di lahirnya kata pemuda dambo yo bajo capek nama. Rundiang mau pulang lagi. Tapi dekarano talembak kena banyak yang mau tarik dulu kata dia mau pakai. Nak belo je perundiangan. Nak mencari bulat nan sagolek pamo picak nan salayang. Malembak nan daripada itu. Kerang kari baju orang sunuh bajai balun basudahan bawa kaki cek foto tua. Nanti ambo ke Pulau Mudo. Lama di manih rumah nalun balulu kepai ambek baluan menunggulah ke Pulau Mudo sekotiko. Na bayo ambo teh pun sana mau pakai teh daro. Kaba pulau ke kota. Lu jawabannya di ke Pulau Mudo nan datang sampai madatua. Baru ponyo di madatua. Kabatari punya kato jo mau pakai kabelo jo perundiangan. Nak mencari bulat nan sagolek pamo picak nan salayang. Malembak nan daripada itu. Kerang kari baju orang sunua bajai balun basudahan bawa kecil koto tuo. Rupo jo ni bandatua. Lama zaman ni tu mah di madatua dalam balulu. Kepai ambek baluan. Menunggu ambo sekotiko. Nabi yo ambo madatua tebul sana mau pakai atau saudara. Kan begitu punya tadi. Hanya lain dia ambo kini nalah juwo bau undang agama madatua. Dari merabak ke marabau retan sago ambiak kacambut singgah di rumah maragati itu kayak betangati maha. Dan dia ambo madatua. Asali kato nak bajawe asali rundiang bapulangan. Lamo seketek layam mo nanti. Tapi kalau lamo jalan ambek warna madatua. Kaba pulau kota. Lalu madatua menjawabnya. Sampai ke Pulau Mudo. Baru punya di Pulau Mudo.
dari Marabak ke Marabau rutang sagombek kacambuk singgah di rumah Maragati tutup kayak petang katimaha rupanya di Kepulauan Mudo asali kato kabajawe asali undiang bapulangan lamo seketek punya le kabananti tapi kalau mbak dalam mau menang kan betul punya tadi banyak lah dan begini nalah juga sebuah undang ramah Kepulauan Mudo pembaruan di sawah jati batuk dua saming kawan rasona kalau mau bandar Kepulauan Mudo menanti antara mau mengong kiri jo kanannya Kepulauan Mudo kabah pulau ko Kepulauan Mudo kalau itu mana tua peyola mana tua lalu mana tua mampeyuan pakai orang Semando tapi tunggulah video-video kami di selanjutnya dari YouTube. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.